levanté tempranito y sin protesta, aunque tenía que subir semejante cuesta. Ahí iba yo en un puro carrerón, pero con alegría en mi corazón, para participar con ustedes en esta inauguración. Pero claro, hay que hacer una fiesta por esta nueva escuela. ¿No es que linda está? ¡Qué orgullo y qué fineza! Hasta podría decirle a la maestra que me aplicara examen todos los días, con tal de no salir del aula ni aunque suene la campana. Y cuando nos llaman el comedor, ¡uy! Me agarra aquel hambrón, hasta me suenan las tripas como un buen gallo de salchichón. Y cuando salgamos a jugar, recordemos, nada de ensuciar ni alarmas tocar. En la vida hay que tener decencia y saber respetar, por eso de consejo les doy hoy a Faustina considerar. Y ya para terminar y empezar el alboroto, así soy yo y voy a rajarles un poco. Soy de la abuelita de la escuelisma del Coto, y aunque muchos me critican, yo no soy ningún baboso. De principios y valores, yo soy tico pura cepa, un devoto esquipulita de la cruz es mi abuelita. Orgulloso de vivir en esta finca verdecita, donde no falta la chicha en esta tierra chiquitita. Tierra tica, tierra que se llama Coto.